Zik FM. Tening xane fo dir fo ñaal 6 fo ñaal 26 no ngol avril o xid 2024. O fog sereer o fog a mbey fa sinig moƴta fogol na xeƴtan yiif na Zik FM 89.7 mbanu yaare jam. To kum gidma roog julli no tuleer todo alayhi salatu wasalam gidma fap fa yaay jegam o ɗaayo maak dako xet fo nuun men ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM 89.7 nu yoona ten fo ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom gidim fop jok fop a njal xeɗan fop itam jam fo salam nda itam ndaku numtu ngeɗana rogo yaal o maado paax te rabdana ina nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine kilifa dafo kilifa cosaan ka xeɗan roga miñ na den paam in. Nda itam we adooxna roga wasana den pakaad den gawana den na mbela ɓuɓula arjana. Nda itam ɓasil ne da ngajna a ciñ roga laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka xeɗan rogo yaala safara. Kam naga wa mbin no maad xeɗan roga yàlla gay nak bo no numtuwiid kam ɓasil ne nda faaw itam nemeran ma layta we tedanga ɓis na gila saax xeɗan roga wet xa buntu xiiwal den bo no numtuwiid kam ɓasil ne. Joko njal a paax o fog sereer o kiino kiin no gonum fo simangolum. Ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a soɓaang ma refona fo ɓasil na a ngirooxong a numtoox itam a ngeɗanang o yeng jam fo ɓasil ne. Nu anda koye comme neta saxta mi fo ten a refa Mbaye Kalom o yaal Kalom o i njom fo ngoɗa um xaƴin te xiroox o fogole fengani sogo ndokiid no jeetaay le ya 0h a fadka felanga roog o yaal Kalom Mbaye yaal Kalom nu yaare jam. Aliou nu yaare jam Aliou. Jam soom Diouf. Maxey jaɓang maxey simnang itam simna itam a Chérif Bekay Diallo. Chérif Bekay Diallo aca simnaan ma paax simna itam wena nan gilwa in mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof simin itam we ando naye den ndefu meeke yaal mbine i simnan simna itam kilifa diine kilifa aada ke ndefna saate fe sakwan den ñaana den roga wasa den mbamir in simna itam kilifa ke ndefna meeke itam D-Media in way simna den ñaana den roga wasa den mbamir projet ke ndefna mbamir roga sot an fop in way simna itam we ando naye den i mbogtu calel ke o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof o kiino kiin itam in way ñanang roga damtong no calel ke simna in ndefna no mbine simna in ndefna tafil fe wene ta mbad fa jam wene ngarida itam mbadiid fa jam we ando naye jir ten dabu den de ndof hopital ke fop pin ke roga fi da mbod fa jam we ando naye itam natu ten dabu den to refe cobare den a ndof no ɓay no maad roga suta den ma dak den no ɓasil ne we ando naye itam den ad roga jegal na yirma den a wasa den paka den worit na gila saxa nda ndik ma toole den a ndakwiid na saate fe itam to ku da ngotit ka ma Aliou te ref ka kana malka den tening i ndefu xaye 29 avril 2024 meke itam émission Kam Ɓasil meke na Zik FM Dakar 89.7 Aliou oxu bug na roki itam kam émission ne ko composer ka na numéro serveur vocal na Zik FM Dakar na 88 628 89 90 Aliou o bos 1 mbala fi 88 628 28 28 o bos 1 Aliou o daaw in meke en direct Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom mu kiina waag na ref rek nan gilwa in i simnang no gonof fo simangolof Aliou i simna o fog Sénégal i ngaƴe o leŋ. Joka njal a paax. Yeah. Njoko njal a paax Mbaye Kalom Diouf o yal Kalom, dako njoko njal a paax o fog sereer. 23h35 minutes. Jërëjëf Serigne Bekay Diallo, i yoon nan giloox kek ndako numtuwiid. Zik FM. Zik FM. Zik FM Dakar. Me areɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmade goɗungeɗo meran ko yam refe fangon muñanum ɓeke lay cegera wana ñaƴaten safane wasiden faroge. Mi areɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmado. Ilayareɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmade ko kinnange andel no ñakola meke na leera meke ka umba wana ka yaqa a yoon ne wasiden faroge. Areɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmade. Areɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmade. O kinnange andel no ñakola meke na leera meke ka umba a wana ka yaqa a yoon ne wasiden faroge. Zik FM. Areɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmado. A yonana faga me kuga ona roga maɗa. E ñowe ngim yorog na yona la fatol na la dafa yalanga mene cunga tatel gimama yala yifa keo. Reɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmade. Me a yonana faga me kuga ona roga maɗa. E ñowe ngim yorog na tolna la fa yona la dafa yalanga mene cunga datel gimama yala yifa keo. E areɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmade. Zik FM. E areɗange goɗel o kiino ɓaala min fimmade. Goɗungeɗo meran ko yam refe fangon muñanum ɓeke lay cegera wana ñaƴaten safande wasiden faroge. Areɗange goɗel Kela makala Ousmane Faye Usunjol a xano ñowola ndik fo ngodirna talere ange ngodir o ngino ɓal xana miñ no mat nda koy ngodirna yaqan o kiino ɓaala min fimmade. na yona la na ndolnirna noxa cala ndaxa fo muta waag na ref Meke na leera meke ka umba a wana ka yaqa. nda koy fa ngod fa ɗomiran yam refe fa ngon. Itam ka wageerna ñak no adna yo fileek itam roogo bindu win to fondandre. A yoonana faga me. O kiino kiin itam fo na rooga bintonga ten tax itam kana jegata kam adna may lool. E ñoowe ngim yoroog na yoona la fatol na la ta fayalanga mene cunga tatel gimama yala yiifa ke o. Reɗange ngodir o kiino ɓaala min fimate. O ɗeetangan xane ngodir naaga tax a Afrique waage jofa pam. I mbagangano leyit naag to ta ref ndigil. Me a yoonana faga. Yam xane ku ɗol yeqa mosna fexey kam Afrique ba jegin no chef d'état ke in no africain ken dena reeftun. E ñoowe ngim yoroog in na ngodra kam in yoona la ta faya bo mbaago ci'o ɗool ɓaal cunga tatel ta gen no adwana in a xota o jegel in a ɓisa a ñoowɗanta ɓaslum kene fop bo ndiik no ngoda ref. A reɗange ngodir o kiino ɓaala. Yam mbokatoor a jeg anga to ngodir jegeer imam xane ye ɗool yeq waage gar meen a waago jeg ke ta bugna Reɗange ngodir ba sanka kelfa ke mbarna mbaago ngeenoox ngir Afrique a jofa paam. Kene itam ten na xaya kam pin ka bo ndiik ko ga'a kiino paaxeer a xat maan a soxla na mbay kalom jege ma reef na ñakola me nda file ka ande tening fu refna den fo AB dena mofan radio le wana kay da ley ne diw fek mi ñaan mo daaba waagin mo daaw nangam no xaalis a xëy mbit tedanga xëy ngela ke ko bugumo doonin mata moofa Reɗange ngodir wala keke rek o bugum jikit tig cooxin ta ñaamin wala fexey rek bo fi keke no ɓay simnantamo ten o ten ten tax leek-leek ma yaqa xada i nangirano mbooga maag rooga andan. A yoonana faga me ku ga'oona rooga maada. E ñoowe Ten tax itam um laye a yoona la mbaykalom we merna ƴufa moytooxa ngir a mbaago muc no saytaane xeɗan rooga fokata den fo rew wa ngofna yiifa ke rew wa andoona itame fo ku da mbaag na nga no adna tax ke mukk de njikoox avenir no kor den ka jeg teen o njiriñ. O kiino ɓaala min Yam koy i mbaganga leyin jambaar mayu yena meen rew maafu den donte faax wawa kam faato a may lool kalom mbay kam ɓasilo saaxo lakas a gartika xaye felanga roogo yaal fogum nana ɗel maxa Ousmane Faye Oussou Ndiol no ka ta leyna no ngodir na. Ta jeg solo ta ref koy ka andoona yee ka mayna yo Walay ndeysaan. Jamano fe ndiiki ka mayna yo ndiiki Aliou. Ndigilo de. Leyano kam fa lay ndiiki ta ref itam ka andoona yee ka itam ka wareena ɓekit xelo parce que koy Aliou doomi adama fu refna dara ba jarang na adna o fi o kiin ponu Wallahi. Calculer a ndeer fa a sembalawo fo ke soɓik ka alal adna ba jarango ten lakas ka ba jarango ten parce que ku ta roog itam o retanga rek ka lay kene meno xaƴ kan jeg ka o ɓis ka to koy itam leyano ndiiki kam fa lay te ref ka ando naye itam ndigilo jamano fe ndiiki a mayata teen bo ko moofa sax Aliou bo waaga tiro a jega sax na o nan parce que koy roog itam tena faax na o kiin. Te ref ndigil. Roog it tena sot ana o kiin. Mi de o leem leya toujours o kam leyan to xu na refna no antenne leya fogum ño'a no antenne jare o ño'a. Kaga ref ndigil. Sereer ka leye oxu xonit na no marché te wo eegu xooxof. Te ref ndigil. Ndaa fogaame meke i ndefna no micro ku kiina leya meeke xaye fata ref ke o ñoowa parce que xano ley xaye o xeno sutu kiina leynge anda num mbala ga'a xong mbala nana xong. Kaga ref ndigil. Ten refu ye o ñoow nange tricher el simna a waajures a paax te ref tokor Lamine Sali ka leyogam toujours e mbay me a ta leyaame o ñoow ne raab tel. Wallahi alhamdulillah. To koores ke na leyoga xam toujours ma o ñuxrum o laaga te leyoga ley Aliou waamo ley ngayenge to koores Lamine Sali o ñuxrole maga bo ndiik kem ñaaƴ ta a leyogaame mbay me ta leyaame o ñoow nange raab tel caaxaan baaxe ñoowi ndigil fi'i ndigil ñaaƴi ndigil fapes a tegogaan te leya xame waasel bone waasel so waas xoof ten bonu Ten bonu te ref ndigil. nda xaƴel bone ten fap sa leyoga xam to ko Lamine Sali a gara digala xame o ñoow nange raab tel ñoowi ndigil fi'i ndigil leyi ndigil ba dara jaranong o ñaaƴa ka refeerna ndigil. Te ref ka ando naye ka mayna ndiiki fo jamano fe ndiiki, parce que ndiiki Aliou, o topa nga wiin we sax ko reta bo fo xoxof bo bugo soxod wala xoolu ka tiro. Bala xoolu ka tiro o kiin, o kiin ka weer wiida o damtin so roog sooma tax, mais meete muj ta fo felke ɗika mbiya ngang o ten daduk a mbiyong o ten, a miña nga bug kiro sik nel. Jaaku soxoda xaye. Te ko sik to soɓa sikiro, parce que a jega waa ando naye yaa ando na den bo xaye waxey fa den, wa ando naye waa rimte oona fo wa ando naye ko gen fa den ya refoona fo den xaye mosiro changer, waxey fa den. Ndaa koy we mbogeer na ciko mbee miñ, we mbogeer na yoonit maage miñ. Ten refu yee dara ba jarong adna o fi no kiin pod mbala no kiin ponu. Kam leya toujours e Aliou, toujours im leyango ten kam emission ke, kam leyange mbay faña yaqoorel nda ke mbañ na fañ na mbay tooñ diw xa warong teen, dak wi no ke leyoona, wasanaam, goor wa moytu wan. A paax. Ndaa koy ba faño yaqoorel, mais yaqoor ti no ndigil, parce que oxu soɓoona no ndigilof o yaqoor fo ten no ndigil kaaga ba jeg probleme. Te ref ndigil. Parce que oxu xaƴ toonga no ndigilof a miñ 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 xana soɓidong. Te ref ndigil. Parce que o kiina nana faley no kiin leyano ndiiki meke mbiya émission xaye maxey simnan o cigenes fogum a ley ango ten. Madame Camara. Te ref Madame Camara, te ref faley fa ando naye faley fa refna ndigilo, parce que Aliou Badara Dieye fa Mbaye Kalo bo yoona chaque talata, chaque tening, a yoona chaque alxames no émission ke, waaga fo qoox den xaye waaga jeem na Aliou xaye o bug na xaye ka felna felong Aliou xaye mbala ka felna Mbaye xaye, o gar rek leya no kiino xe ka ando naye wo fo xoxof kaaga o xaaga refa nga kiinof leŋ rek a ƴufit kaaga. Te ref ndigil. To keene maya jamano fe ndiiki, a fiya ngaan koy o xaaga ƴuftanga kaaga aca mbala wo fo xoxof xaye xano kiina gar xaye a separer ang fo kiin, o fooge o kiinoxe wo o kiinoxe yaqana, xa'a yaqaniran de, wo fe na separer a wo a yaqana. Te ref ndigil. Parce que o jangida nga mo kiinoxe mbala o kiinoxe dimle ong, o foole wo fo xoxof mook na mbala waaga, mais o kiinoxe xam xes yaqin, yaqiro kiino xoxof o yaqa, parce que ke leyoona bo ret mbala ke leyano ten a miñ mi xana feeñ, a miñ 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 wiin we xana an me ndigil ne refna, a miñ miñ itam résultat fe xana feeñ. Ten refu ye ndigil ten falaku, ten adu to ten muju. Te ref ndigil. Kiin ku ñoowana adna ba ñoow ke refeer na ndigil, ñoowi ke refna ndigil, fii ke leyna ndigil, ñaaƴi ke refna ndigil. Te ref ndigil. Parce que jamano fe ndiiki koy Aliou ka ref jamano fa yaac ta ɗom ndiiki, mais kam leya dene ɗome oxu ɗomna te ɗoman. Kaaga ref ndigil. O nanga fi'a ndigil, leya ndigil, ñoowa ndigil, dara jam rek ak salam, ke wareeronga ba rok teen, ke yeene oona xoxof yeene en oxu refeer na, parce que koy im leyong leŋ Aliou, roog xeña rabdita kiina. Kaaga ref ndigil. O kiin xeeñ ma mosna o kiin waage na wo dara. Dara. O caqanga ñaan waajur, saq ñaan kilifa, Aliou fa xoxof xeeñ fa mos mbamir rek o kiin weena wo dara, ku kiina cooway tamuk dara mbamir rek, parce que xeeñ roog ko nana o kiina ñaanan o kiine a Aliou yasam o yaalo xe rabdong no xeeñof. Xeeñof. Ten refu ye ona fi'a pono a rabdanga xeeñof toroxkiro. A paax. A A paax. Pourtant koy ñaan naaga ten xup, yasam o rooga rabdong xeeñof, yasam ke fi'a rooga rabdong xeeñof. Ten refu ye rooga rabdong xeeñof le koy na leyel, ten refu ye fato ñoowa paax ke o fi'a, o ñoowan to fañ no tricher, te ref na wo o degu teen, te ref no ndigil, roog xana fi xana damtong ta. Ndigil a adwanga rek o ngodir jeg ke. O ngodir jeg ke, a yoona lu refna yoon no ndigil o ngodir jeg ke. Te ref ndigil. Ndaa koy kam leyong no ngodit o ngod a ngod Aliou, sereer ka leyonge oxu xodna no mbaan wetan win ka xodiro, ten refu ye jege o njiriñ. Ka soɓ o jambelo ten. Ka soɓ o jambelo ten, xu yoon ta ba xod. Walahi. Yaayes maxey ñaanan roog a yirman, ka leyogaame moytuwi ba faño xodel ma ba xodo kiin. Ba xodo kiin. Ba yoon fo kiin te moƴ gogore. Toujours ma ka leyogaame ke ñoxro leene. Bo nax ka jeg na o njiriñ. Ba yoon fo kiin te moƴ gogore, ba yoon fo kiin te ɗeet ke ta jeg na. Toujours ma waajures fa ndew ka leyogaam ba yoon fo kiin ɗeet ke ta jeg na, ba yoon fo kiin te moƴ gogore, ba faño xodel mais ba xodo kiin. Te ref ndigil. Te refe i yoonanga xaye im ɗeeta ke jegoona ke waroonga fi'an fi'an kirongo ten. To a miñanga sax xan coxodira. To a miñanga xan coxodira gar. Coxodira gar. Ten refu ye no yoon fo kiin bo ɗeet ke ta jeg na, ba yoon fo kiin bo mo soxodo kiin, ba yoon fo kiin te moƴ gogore, ko rawa moytuwin. Te ref ndigil. To keene fop a refa ka ando naye itam jamano fe ndiiki a maya teen. A paax trop. To wiin we mbara mbaago ɗetakin kene ande adna ku kiina jeg na meeke o waaskan Aliou. Walay te ref ndigil. Te ref ndigil Mbaye Kalom o yal Kalom Diouf. Adna na ndiik a may ngodir lool rooga andan. Ka fayalanga mene cunga datel gimama yala yifa keo. Yam itam a yoona la mayanga to a ref ngistal mata muj ka ten ref no ngodir. Ndaa itam a yoona la ɗapooxanga no ndigil to o kiino kiin itam o xaƴta nof lakas a miñanga rek te ref ngodir. Yaam ka jeg itam pindeef ka rooga bindna wa andoona ye a yoona mosul a soɓna rooga anda ye a layanga kam fa a lay xa ɗelem axa andoona ye o moytuwange sax we ndiglo to rooga seede a ye tig ta refe ndigil. Godir a ref anga fa ngon kon andaame neke Jaaku Mbece ndaa itam joka njal roog. Roog ye andoona ye ñaalo ñaal o ngod a jeganga rek ta war o ref leçon lakas na kiin a warno jang no ñoowum. Ndaa itam a foga teen ke moƴna ɓisiida ngodir na ten ref keek ta layna bo ndiik o ten Oussou Ndiol. Zik FM. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM. Zik FM. O te xaag bo ndiik ngodirna a foga ten no kaaguna ɓisiid ten ref mbañirna a layano ten na kelamaka la Ousmane Faye Oussou Ndiol. Mbañir nena taxa o an no kiin waagate feeñ. Yaam o ɓiy no kiin no xa roog a ci'na fa an ta war o waago xaajrin fo adna nda mbañir a ret ba laxasoox no coxod a jaranongo joot saate fo saate dara iñirang ka jolna soɓ ko yaal fa an ngir sanko xeen. Kene fop bo ndiik no ngoda fog. Yaam koy wiin we ndama ndame o ngod ka refa ndeer o kiin fo kendum me xa'a a jega ka andoona yee mbindeef ne roog a nanga fi'an xode sax o kiin oxe fo xooxum ndaa roog a xodu. Yaam roog fe binduna seede a ye kaaga ta bugan na kiin oxa no paaxeer buganiran a xooxum ten faak mbit ɓaslum. Yaag koy a xoɗa roog fa binduna to itam roog a numtooxa lay ee ku waagma bind took lang o kiin moƴum a bugta. To wo o bugan xooxof paax bo ret so tourner xoda o kiin o kendof yaag roog xodo. Ka te o retanga kam njom na pir ka wa mbañra o retanga chantier ka ouvrier ka wa mbañra o retanga itam no société ke a ndeer den entre collègue ne ta laytela wa mbañra fo mu waagona ret wiina wa mbañra kam den mbañir naaga koy mujtike no ka jolna fexeyir kiino kiin a fexeyana kendum nuun wa ngoda roog ngoda itam oxa fokatna nuun no jalandola yaam ka nu mbaro ande o xaaga sipna entreprise faak ba xota nuun a soɓanga ye no mbañir fo a ñoxa ret u gennikooke kaag ba xotanga nuun a fadna nuun maag itam ka jeg no ka ta yaakaarna nuun ten ref nu ñoowɗat kaaga ta sipna yaam itam kaaga waagu tax o nqool a xonanga o kiin o kiin a ga'a xooxum a gisaatu tig a ɓisin no ɓasilum yaag itam o ngod ka yaaj. Mbay Kalom bo ndiik nanano te o retangaan njom na de nuun o ndefun njom ne. Njom no waaw te moom nene gaga partout yo partout yo anda adna koy o calcul angan ka yaaco doy waar. Walaay ndeysaan walaay. To jamano fe ndiik ka ref jamano fa yaac te ɗom tig. Torop ɗom tig a ɗom tig to anda Aliou o kiin a fuuxan a kiin sax to fi'iran layiran. Walaay ndeysaan walaay maya. O kiin a fuuxan a kiin fi'iran layiran o kiin a waas a kiin fi'iran layiran. Parce que ke xupna ten ren fi'e comme meke xaye Aliou lieu ke mayu ten o refanga kiin oxa andoona yee ko waaɗa gon to gon roog ten na fi'an no kiin. Kam leya den toujours e diwiin owey ngara ley nan gilwel kaaga na roog a xatu. O calcul angaan koy xaye koy xooxof koy yakaranga ye de Mbaye Kalom fene mbala Aliou de moom werwanga no ten um leyanga Aliou soom de ten um werum parce que Aliou fo xoxum yute garna radio bugam te ne'axam so Aliou fo xoxum xaye koy fene yoon tuuma leykiim ka feɗarna Aliou o retanga bo jegiro ka layna Aliou o lay Aliou te leyange moytuwi Mbaye Kalom. Te ref ndigil. Moytuwi Mbaye Kalom bugirang moytuwi Mbaye Kalom yoone fo o refanga koy o koor o leŋ na leyel o koor nof leŋ o ƴufit ka soɓa koy yeg ke daad ke ten refu ye o kiino xe toujours ma na adna o refanga ten dans la vie a jega ka waroona waago soorale. Aliou jamano fe ndiiki ka ref jamano fa andoona yee wiin we mbara mbaago a qela ke ande dara refee meen ku ga'oona meen ka fagaa to ku ga'oona yit ka wetandukel o feet yaasam koy te ref a betandax a mosu a mosula yaam koy ka wetandu ka andoona yee jegee de ndaa koy ku na wetanwel fata mos mbir ne ten refu ye a jega mayu ka andoona yee o kiin fo xoxum wara waago jombin to wara waago moytuwin jamano fe ka ref jamano fa yaac na doy waar torop a ɗom torop sax in wene i anda teen tig ka mayu ka soɓa in teen i ɗapanel mu refeerna mi fe ke na leya fo xaye kem nana mara daytali kem leyanel mara daytali ndaa koy anda fop me tegan ma no roogo to it a anda me teganuma mais ke refuma xaye roog ɓisiidaxam meen jega ma refuma mosiimo ande xam ref itam bo leyana xa radio ndaa o kiino kiin ko jeg destin ke toubab a leyna destin doomi adama ka jeg ma rooga xooyonga to me rooga xooyonga koy waagiro maaga tig ndaa ko waagoonga lay ten refu xaye mayu Aliou ka mbakaada jamano fe ndiiki yaam o kiin ko leya no kiin ke woreeronga mbala o Aliou o gar no kiino xe weeru no ten o kiino xe damtang to roog soom a tax o retanga o feet o kiino xaaga wona moof kata maana yaqa ɗoolum leyanan ka andoona yee wo fo xoxum ñoowkiran xalatiran sax o ñoow to keene ka may. To doomi adama toujours ma ka jeg ka ando naye wara waago soorale in. Ande simbala ande sembala a ñalaga a yenga nga xana retel, yasam te yeex, nda o na reta itam fato ɓis ke mos na. To keene ana jega teen solo. Ke moƴna bon no jof no ñoow koy anda keete refna? Njaxas ran. Kaaga moƴ bon. Njaxas ran. Kaaga ka tasa fop. Njaxas ran moƴ bon no ku ga'oona na adna. Fop. To jaxas ran ka mayu ka ando naye xoye o kiina waaga moytuwin, kiina waa jombin, ka jeg ka o kiin goor a warna waago moytuwa. Leya xongo ten ndiiki, dak wi teen, wasanaam, xa warong teen, kiina wa moytuwin. Te ref ndigil. Ku waralonga ba rokta. Kam leya dene koy fañiimo fuxanel, fañiimo wasel, nda anda ke fañ ma mbay tooñu diw. To keene ka jeg solo. To itam ku kiina waag na ñoowa ndiiki, ñoowi ke ando naye i ñoowi ke ando naye daal a wara waago moytuwel, a wara waago itam o ndeet ka ando naye wo fa xoxof itam warno waago moytu. To jamano fe ndiiki ref jamano fa ando naye ku kiina waaga waago ñoowa ten ndiiki, wara waago ndetaqina. To a maya ndiiki jamano fe, caxaan ke maya. O ga'a kiino kiin a yoon fo wo xaye, awa weerwid na wo Aliou ba jeg keete bug na, a gar me wo a kaña nang, a leyang, a jega keete wida, keete wida rek a paana ngarta tena xot ko yaqata ɗol ne wo, a ref wiin we a leya ta ka ando naye ñoow kino. To ten o kiina wa im leya toujours, o kiina wa gid mong ku gid monga faak a ŋañong xaye ba ɗomong. Waaga xes leya Aliou ba dara jeye faaxu, so xes leya Aliou ba dara jeye ka bon. Kaaga koy oxu fena leyan ke war waago ɗeetakin xoxof. Waaga xes kaña o kiino xe so xes ŋaño kiino xe. Wo kay leya ye Aliou Badara Dieye faaxa, Aliou Badara Dieye fe faax na kay continuer i kaaga. O ga'a nga o bonumin bala te Aliou Badara Dieye ka bon, mais wagiro xes ley publiquement ye Aliou Badara Dieye o kiino paaxo, Mbaye Kalom jege teɓel o kiino paaxo, so xes leye Mbaye Kalom ka bon, to wo fo wo xes lasan. A jega teen ka te gimeer na de. A jega ka gimeerona, te jeg ka widoogona. Ke widoogona koy, bo jegoona ke widoogona, o reta nga ten ref tena wara leya o ret ŋañata kiinoxe, parce que jega ke bugoona mbala yakara ye ke jeg bu waandona o kiinoxe jegano. To keene fop fo xoxum xaye xano fi koy fooge koy o kiinoxe o yaqa, yaqiro kiino xoxof o yaqa. Xoxof o yaqa. Parce que wo fo xoxof wo fe gar ina me ten kañan retata ŋañatan, fooga koy wo fo xoxof jega ke bugoona mbala jega ke yakara ke bugoona jegano, so ŋañatan yaqiidan yaqino xoxof o yaqa. Te ref ndigil. To keene a wara waago ɓektel xol xel a paax. Aliou o kiin we yaq o kiin, roog soom waag yaq o kiin. To roog yaqe kiin. O kiino kiin wara waago ɗeeta ndeerof fo a sembale wo, caxasran ke pokatran ke ka may. Aliou o kiin a ref no buntu o ɗeeta ten ka ando naye ka loruna rek, ka loruna keene dara jaran na adna, dara jaran. To keene ka may jamano fe ndiiki, to laxa ka secteur nu retoona xama. Tout partout. Kon koy keene a wara waago ɓektel xel, ande o kiin saqe xooxum, to o kiin toujours ma ka war waago soorale a o feet, to ande a jeg ka ando naye o ñoow adna jaran, jaran de. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf fo Yal Kalom. 23h03, 88 628 89 90, 88 628 89 90, bos 1 fadid na Zik FM Dakar, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28, bo ndiik o bos 1 fadid na Zik FM Dakar 89.7. Kino balme kena doyawa buganga njof mbambe xanin moytu kañan ne faayero xagana lora rogo yal bugeke ne faayero taxa boy yaadwe nu mbasangani mba Adna xeen ten tax koy kene fop no adna kam gime xu bug na muc kam fe ten ref fo jeg nganaay manam ɓonax ɓonax no kiin koy ke ta warna ref ten ref kene. Zik FM. Zik FM Dakar. Funganai no kin, jikore funganai no kin. Kare funganai, jikore funganai. Zik FM Dakar. Funganai no kin, jikore funganai no kin. Kare funganai, jikore funganai. Me bonda diwa fahayo, fatu so bin bindum, bito. Mbato lamit ngen tan ten ndaxa jega diina ndaxa dama fog waa ten ndaxa bopa ɓasil ne ten ndaxa jega yirmande me xa refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no Bila xa refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay ume. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no Aye me kena yaawel no kiin refe kena ɗasnel no kiin. Xa refu Zik FM. ngannaay jiko refu ngannaay no O kiin de xeeñ ma ñoowta jomum la fi fulla o. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no Bilaay ga o kiin a ñaaƴa fiyen nena xooxof fog fu ten i jeetaay o leŋ ka moƴe kenum adna feke jaakeer to ñoowola miñeer me a refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no kiin. Jamano fe ndiiki yo jamano fe ndiiki yo jamano fe xooleer wiin we mbugurateer yene ka mbogeer xeña ka moseer a refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no kiin. O kiin jege meen xejol na xaaritum to leŋ jege xejol na pogum o kiin jege xejol na ngentan ten jiranga Zik de FM Dakar. xewɗanga de ngeeno xonanga de yoonum a refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no kiin. Jiko wano kiine jiko fano kiin bo kama semum mate jofa fo ten. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay Zik no FM. kiin. Jiko fano kiine jiko fano kiin bo kama semum mate jofa fo ten. Mekene refu ngannaay no kiin. Mu reta xano ɓislooxin. Mekene refu ngannaay no O kiin. ñaaƴ kanga xano ɓislooxin. Waay kaaga refu ngannaay no O ken kiin. fo win xana andin na wo. Waay kaaga refu ngannaay no O yoon fo kiin xana andin na wo. Waay kaaga refu ngannaay no kiin. Jiko nando ɗasne jiko nando ɗasnel ndaxara refo ruusangan ta sax. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no kiin. Refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Xa refu ngannaay Zik FM jiko refu Dakar. ngannaay no kiin. Zik FM. Refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Kaaga refu ngannaay no kiin. Jiko refu ngannaay. Me kaaga refu ngannaay no kiin. Jiko refu ngannaay. Me kaaga refu ngannaay no Bila jiko refu ngannaay no kiin. Zik FM. ngannaay no Bila jiko refu ngannaay no Me kiin. kaaga refu ngannaay Waay xa refu ngannaay. Ka ref na ngannaay no kiin te ref ɓonaxum ten ref jiko fa. Waay kaaga refu ngannaay no O ken fo win xana andin na wo. Waay kaaga refu ngannaay O yoon fo kiin xana andin na wo. Waay kaaga refu ngannaay no kiin. Jiko nando ɗasne jiko nando ɗasnel ndaxara refo ruusangan ta sax. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no kiin. Refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Xa refu ngannaay jiko refu ngannaay no kiin. Bilaay xa refu ngannaay no kiin jiko refu ngannaay. Kaaga refu ngannaay no kiin. Jiko refu ngannaay. Me kaaga refu ngannaay no A leyan jiko refu ɓonax Naay no kiin jiko refu. nange ɗasa nen wilanandu Xa refu ngannaay jiko o refu ruusangan sax te dako sax. O kiin jege meen xejol na xaaritum Yaba ref wiil saɗ ko xoox sax. xejol na pogum. O kiin Mbay kalom jege xejol na ngentan ten nanano boy njom fo ndokano lakas xewɗanga denge ka te jiko ref ngannaay no kiin. de yoonum a refu ngannaay no kiin. Um foog koy xeƴna itam o kiin Xa refu o buganga muc no yoqka a jega jiko na o ga'angan no kiin jarel sax o jeemo rokra fo ten. Jiko fa no kiin bo kama Yam sem. fi'angan itam miñ miñ no ngodiro te muj ka. A jega wiin wa ando naye a njara yoon tel ndaa a jega na njareer na yoon tel. Jega wa ando naye njara yoon tel. Ko leŋ ka leyaame ona roya royi xaye moƴonga waago jang no ten. Ke te leyna ten a jega itam ciko kaa ando naye a mbaaxa no kiin, to diw itam a faaxa Aliou, ale soɓin meete gen na, ba ga o kiin Dakarou rek yawtin fo ten. A leyaan ndiiki de. Ande a leyaan te ref ndigil. Mi kam leya dene meeke oxu xot na xam Dakar feeke meeke Dakar non mi Mbaye nenaamo concerner a nangimo jega probleme keene sax. I nget mene meme pas andiramo meme pas ya anda xamona fade 2 ans 3 ans o nan mana mi fo frequenter iraamo frequenter o nan gon no kiin rek ƴufit kaa a non kon neramo concerner. Anda ke jega xama probleme, o kiinoxa gen tuuma, o ret kam kalom fa rimeema, kaaga ten waagu fiyam probleme. Mais meeke refuma xaye ke yaawuma no kiin ten ref keete leyoonga, oxe julite na a maandu a jeg ka ando naye a jombaan o yaalum jar yaawel. Jega ciko ka o ga'a ngaan no kiin koy kaaga na doyan, parce que koy o kooro leŋ ley a xame ya waas ma ngay naak mais ate leyaame wiin we im janga, leyaame aussi yaaj jaaj naang an daa naak ke. Ndaa adna o refa nga ten rek Aliou, toujours ma o waaga nga ràññe wiin weene rek xano xij kiro fo o waago ràññe wiin we, parce que wiin we raña den a jega teen solo. Xano jeg koy xano ɗapanel nu refeer na, xan leyan itam mu refeer na, parce que anda keete refna a jega no lieu ka o refa ngaan Aliou, imagine i rek im coxong exemple fa leŋ, ko calculer a me re'oona faak fo me refoona, kon a jega no niveau ka refa ngaan xaye rek coow fo ponu waage ñak, xano leya nel ku refeer na no adna. Ndaa sereer ka jeg o proverbe la te leyna, te ley nge roxanel no xuroɓox xaye ñaama la xaayu, royi itam fo wiin faax we, yooni fo wiin faax we, yooni itam fo we ando naye a mbuga a qoox den, a jeg keede njomna, parce que yoona fo ke jombeer na tig moom o yaalum jare yoon tel, ko yoona ko jeg oxa ando naye kete retna a fañaan, kaaga na jegu solo, parce que a kimale ka ref a kimale a jega sens to a jega o njiriñ. Zik FM. O ñaaƴ kanga xano ɓislooxin o ken fo win xana andin na wo, o yoon fo kiin xana andin na wo, jiko nando ɗas ne, jiko nando ɗas nel, ndaxar a ref o ruusangan ta sax. Refu nganaay no kiin, jiko refu nganaay. Bilaay xa refu nganaay no kiin, jiko refu nganaay. Jiko refu nganaay. Jiko refu nganaay. Bilaay jiko refu nganaay no kiin. Bilaay jiko refu nganaay. Galta kelama kala Ousmane Faye Sunjol. Waay xa refu nganaay. I ndet no saate fa Ngoye Koɓ a fogna Cadiaye. Jiko refu. Nan-giloox kek ndako numtuwiid. I leyan xa koor xa teɓ axe roog a fi'na ta soogo ndoka no njeek ne. Wene i moƴ ka mbetan xa tol maax yaam itam ga mbaro andel. Ndaa itam tigo tig ten ka lokoox ka rek no a kima ka da ngima fo o njirño nga ta jegna. Pierre Mamadou Ndour, saate fa Ngoye Koɓ na Cadiaye, i nan-giloox ke ta layna ndako numtuwiid. Zik FM. Zik FM Dakar. Groupe Alia Abdou Dizine, Pierre Mamadou Ndour. Unyola jamane ba, unyola jegange ke win we njegna ko xaña. Unyola jamane ba, unyola jegange ke win we njegna ko xaña. Unyola jamane ba, unyola jegange ke win we njegna ko xaña. Unyola jamane ba, unyola jegange ke win we njegna ko xaña. Unyola jamane ba, unyola wagange ke win we mbagna ko xaña. Unyola jamane ba, unyola jegange ke win we njegna ko xaña. Ko bugo ngai wagiro ngai, ataha bogo te bawe ngai na bilaka ajaruke. Unyola jamane ba, unyola jegange ke win we njegna ko xaña. Ko bugo ngai wagiro ngai. Kote babila kawe ngaina ajaruke. Abi manum bonulea ndalei e mukulo na dolomon mendikilo ako mangaba. Mkulo na dolomon mendikilo abo mangaba. Baganyana mchi mahor bagan jampini mahor mendikilo ndaruya. Kena hewa mirogo yali kena hewa na dunia abewa. Kanyan sorinyo kagen no yuva nyala voyengola to daura. Onyola jegange ke winwe jegna bugo ya ha. Onyola jamane fa onyola jegange ke winwe jegna bugo hanya. Onyola jamane fa onyola wagange ke winwe mbagna bugo ya ha. Jamani, me jamani, jamani, me jamani, jamani, oh jamani, me jamani, ay boy jamani, jamani, oh jamani, me jamani, ay boy jamani, jamani, ay boy jamani, jamani, me jamani, ay boy jamani, jamani, me jamani, never so jamani, me jamani, jamani, oh jamani, jamani, bye boy jamani. Zik FM. Jamani, me jamani, khari jamani. Jamani, me jamani, khari jamani. Jamani, oh jamani, me jamani, ay boy jamani. Jamani, jamani, ay boy jamani. Jamani, me jamani, pogaso jamani. Jamani, me jamani, pogaso jamani. Jamani, oh jamani. Pierre Mamadou Ndour. Oh jamani. Alla yan no ñow jamano ndiki. Jamani, me ka tew jega nge ke wiin we njegna o bugo xañaan. Me jamani, me ref itam tig toyu waar nda itam a kimala jeg na o njiriñ. Ngay kiro koy ndaxu ngay na o faralang. Commencer xota a kaci débat. Me wo fana ngaya ona ngaya ngay ti aker wo o rek. Filek wona farkan took. Kanyan sorinyo kagen no yuva nyala voyengola to daura. Mbay kalom fogum ta ref kom kew laya aya wado mu faaxe ken na bisida itam o kino xe jeg ka jegeerona o commencer xañanan o yoqeer na nen no xodonin tokum diw nanga mo jikwa na yoq i mbagirano lay no radio le diw nanga mo jikwa diw ka jikwa xooxum diw nangam fo nangam. Kene refu keta leya neek ten refu kiino xe jeg roog lasirang o commencer roɗuganda o jegum mu yoqeerna o rok ma sutu faley fa mbarƴu nu yoqeerna itam o xotin doonin tookum yaam xar kaaga roog a lasuna to lasirango ten um itam ka warna moytuwel o kalom. Bo no calel keke i njala, bo no calel kene i njala, Aliou, roog ka fi to fodrande. Walay ndeysaan. O kiino kiin koy rooga ci'onga ke rooga ci'na o kiino xe, Aliou, o buga ngaan o xañ no ten no wona son ka to ka jeg o ñuxrola ley uma meen na Diourbel no drapeau chef de l'Etat en 2022 fe um ley ngoor ke soɓ uma maaga comme leya dene waagaam o soɓaam no calel o gar xupaam teen warsak, ndaa bo ndeetuma koy mi fee ando naye wo xupaxam no calel ke ne gartidoona jofoor kiim fo wo, wo itam bo gartidoona ye o xeeke mi waagun i njofoor ke. O kiino kiin koy ka jeg ke rooga cina o yaalum to ke rooga cina o yaalum koy ko jamban fo ten yoon fo ten ta. Aliou, o kiin ka ñoxora bo ñoxor xoxum, ga'a kooro leŋ ka leyaame o kiin ka yoona fo kiin ñaama bo ñaama no warsakum, ndaa bo retoona retan xoxof parce que i mbaaga yoona mi fo Aliou Badara Dieng xaye roog ten fokat in mene ye mi fo a miña o kiina waaga ga in xaye koy kam emission ne xaye i leya xaye o fooge Aliou Badara Dieng emission ne fokatu den fa Mbaye, o ga rek i leya o fooge Aliou Badara Dieng fa Mbaye feeke de roog ten fokatu in mene, ndaa koy waaga fooge xaye i andru ka i nget meeke xaye mi fo wo to pourtant yaa i andirna a miña a soɓ anga te xet u i ngeta nga meeke xano lupan waam lupan waa xano moom mene waag kiraamo ga mbala moom maana waag kiraamo ga mbam faley ke in sax xano ande weeke a jeg ka ando naye complice o mais mi fo wo koy ka i ndofoyo o kiino kiin itam o yee no kiinof jam i andir na jam rooga koy a ker a fokata in meen i mbaato nget meen i nget meen xetale i nget na meen koy a soɓ anga koy te jeg o ñowola i ñowoog na xa i nget meen o kiino kiin o jeg na o ga ta o kendof ten refu ye o feet fata mosanel sereer ka leye koy ka naqanel a jega solo o feet o kiin ande xaye nda soorale ye o feet ten refu ye o refa nga fo Mbaye xaye fooge Mbaye o ñoxora mbala Mbaye fo xoxof o yaqana xa'a yaqaniro Mbaye de xoxof o yaqana xoxof itam o ñoxora ñoxoriro Mbaye parce que koy itam jamano fee ndiiki Aliou kam leyango ten toujours ma wo o yaawanga rek awa yaqanong o feet kiin ko deyɗuwa jeg ke rooga lasonga ande nu nanuna na adna a jega xa matoonga to o tane kino ten to keene a wara waago soorale el no ñoow a felanga calcul a feɗar o feet a feɗaranga calcul awa fel o feet kaaga ref o ñoow mais toujours o fiya ngan o ñoow rek xij kiro mais Aliou ko ga'a ndiiki no reseaux sociaux ke mbala lakas Aliou o kiina xota gor yaqan xota gor roof no telephone of jik connexion of roof leya rek ko leya fa leya no ten ponu ka ando naye andiro no ten dara seral la sembalawo seralo lakas ndax wo foof ka o jeg ka Aliou ka mi Mbaye ñako la moƴa xamo ten parce que o kiin toujours ma ka jeg ka warna soorale ley ke gimoona leya ndeer fa a sembalo a jega solo gor ne yaqel o kiin nero leya no ten ke woreronga o kiin nero leya no ten ke anderona no ten to kaaga fop a wara waago soorale to keene ka may jamano fe ndiiki lal o kiinoxe leyano o kiinoxe jofoor fo ten o kiinoxe sax awa ñako fiyong awa ñako sax o andong o kiinoxe awa ñako sax o andong o kiina fod mana o ñoxoran a dalaxam ren yete dalaxama ren xaaga o ten njom ne CNG mbak ina fa mi parce que mene xot ko cooxta misal xaaga o ten mayu o fog sereer fo fog aduna fop den ƴufiidu a mbartiidam parce que ande o xeeke keete fi'ina refe no ndigil a jega waa ngarna maaga xaye andiima den mais a jega wa ando naye ka ndam tik o CNG xa nga'uta njege taaga ndam njom dena faga a yoq fo coow ten refu yee tooñ ten faxeru o kiin ne xeefa o kiin o kiin ne xeefa kiin Aliou no qol ke in a ngupatir na naaga rooga lastu wiin we kiino kiin ka rooga jeg keete ci'oonga koy o buga ngaan o xaƴ no kiino mbala o soxod tino ten wona xij kaa to keene mayu teen ande teen keene sereer ka jeg o proverbe ola te leyonga ka leynge roog saqe xon ke na sed keer na a jega Aliou wiin wa ando kiin yoon ke fa den jeg gaci a jega pindeef ka ando naye doomi adama yoon ke fa den jeg gaci waaga koy fexeya na den gaci chaque jour ndaa moskiro ga gaci den kaaga roog ten sutura den maaga a tega den rete den ref no siriñ rete den ref dara mais roog ten ci'u den kaaga to kiino kiin fo ke rooga ci'onga ke rooga ci'na o kiino koy o jambana ngaan o ten xij kiro roog saqe xon ke na ndaa saqa xe sed keer na to keene fop a jega ka ando naye a wara waago soorale el. Boy jamani, me jamani, ay boy jamani. Joka njal a paax Kalom Diouf Mbaye. Jamani. 23h25. Me jamani. O nan gilwo ndik a kima lakas. Me jamani. Ke yoqnan kima ke koy andame teninga kar roga yoonanga ten to i maadin na jam. O jamani me jamani yaay boy jamane. Dako nan gilwa leng a kima ke Pierre Mamadou Ndour. Sogo mbaan koy no lakas filek waxtu fa xaaju fa. Me jamani yaay boy jamane. Groupe Ariane Actu d'Usine, Pierre Mamadou Ndour. Zik FM. Yaya Boro, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Zik FM. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Amin tafaye, abugaram haja, tafawala bin, serila na jalageo. Yaya Boyo, Zik FM. kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Jigéenu atema, amin tafaye dawaidel, dewazal na goro, nanam zale lasa. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Amin tafaye, fay biramenagan, dugudu wagan, salmon goyotanu. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Amin tafaye, fay biramenagan, dugudu wagan, salmon goyotanu. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Amin tafaye, dawanya no bajuta, aura roge, toro kiro duya. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Amin tafaye, dawanya no bajuta, aura roge, toro kiro duya. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Zik FM Dakar. Ya ajam jume agore, amin tafaye, ogene doya yakaro. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava Zik FM. Amin tafaye, sinna mra jalta, wangen na banyu, buga mantanune. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Amin tafaye, sinna mra jalta, wangen na banyu, buga mantanune. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Me yaya boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin tafaye ndigilo. Yaya Boyo, kin ke jeng na haja, ngari ne Pierre Ndour, fa amin sava indigilo. Zik FM. Kiin ke jeg na xaaj ta me kaaga ref ndigil. Yaaya boyo kiin ke jeg na xaaj ta ngarit ne biye nduur fa aminta fay ndigilo. Ne i laytuna koy kek soom i ñaaƴa ten artiste ke soogna inooxa nena Pierre Mamadou Ndour fene wala Pierre Mbagnick Sène fe inoortina meen tening fe inoortina no studio fe groupe Alliance Actu du Sine ka njala paax itam oxe refna Saliou Kane wom gidim kayam wo taxu i ndaaw no a kima ke. Artiste lakas nu jeg na itam a kimum a bug i ndaawin a felanga roog o yaal a lultangana in rek xan i ndoonin took ya i nan-giluna bo ƴut. Aminta 3h31 minutes Zik FM 89.7 yoon nan gilu kene ndako numtuwiid. Zik FM. Mbaas nu a paax koy xëy na an anga ye serveur ke ga miño njeg ndik problème kon neke i ci anun mbaan no portable nda itam file ke yoqnan waxtu fa maye felanga roog o yaal i nqaƴ bo tening fe na gara a soɓanga ta xena faaxa soɓange itam dangen a felanga roog xan i nqaƴa nuun nu mbaan no portable axe roog a yoonanga ten. Joël Mbot Sarr i yoon as o ɓiyo ngoor. Ɓesongor moytoxanaam falay. Leek itam den na ndef ka ax ka o feetalan tey asaden yam jamano felateer ɓiyo ngoor na ref ka yaal mbindo feet yaag itam a saɗakina xa lamtu i moƴo leya lek jamano ka mbograteer. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Ɓesongor moytoxanaam falay falay faaxe ɗelemanan fo me daan nana ɓesonge nana ye. Ɓesonge moytoxanaam kene xoyel layele gari layat ke lay oona nana ngelaway nana ye moytoxi ngasir ñu ir mbaat menir falay fa ngobong moytoxi iito maam nana ɓesonge nana. Zik FM. Buretona bolam tamba ano waru moyonta xamla yonge moytoxana masay say fuyon fa xeer mayu o ana laya ɓesongor bo kiina garid na lamtong ta ref xarit mbato yon mbato kentan fato xalate ɗelem xanan fo me daan. Ɓesonge moytoxi ke na xañtel na yoon o luɓel fañ nan layik ka yaqa a yoon fato anda kili ke o laya nu jeetaay yaam a jega wiin wa bot nax som ta ndeftu meen wene de ndeta mbetandoox cegu fu cegeer so wene cunga gaci ka soxodanan fa den. Zik FM. Roga yenganga yaay misa ɗima kaɗale Roga yenganga yaay misa ɗima kaɗale Kaɗale ne yonga moytoxanamo ɓesongore Kaɗalene yo ngaɗ moytoxanamo ɓe songore yaam roga yenganga njaaɗ yo ɓe saq fa ñaaɗ no maaxe. Zik FM. To a kaɗalene yo ka wida yengo yeng no maaxole. Zik FM Dakar. Zik FM. Learners come from home, but I never answered. Till tonight when I got this letter from my little son saying, missing you, daddy. It's time to go. It's time to go, daddy. Elemanan hometan warke kambuge ya gotimo. Zik FM. Elemanan hometan ngorke nan kaga salaya. Zik FM Dakar. Elemanan hometan ngorke an kaga salaya. Zik FM Dakar. Elemanan hometan ngorke nan kaga salaya. Zik FM Dakar. Joël Mbor Sarr na asno ɓiyo ngoor 23h36 minutes i yoon nan giloox keek ndako numtuwiid. Zik FM. Yong ne som Mame Yandé Codou Sène xeɗan lanka somba ɓuuɓtin Fatoumata Sarr mbayare jam saxole farona xirwana Mama Aissatou fo ndokores bébé Mouhamed Tine. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM. Zik FM. Zik FM Dakar. Walita miñaan mbay mbay nu njega tira bay boy yame bay ba dufen min wali yame namba dufen min wali yame wajogo yalola ñing yame Jibril gate mbalim ñing yame suma dufen min wali Zik FM. ñingo mamba dufen min wali yame mamba dufen mbalim mbay wali nde bong ana jaw ñing wali wali nde bong ana Zik FM Dakar. Yame raki juma kuwar ñing yame baya mbale mo ya damal wala yo Zik FM. Papenga Dakar mbay papenga yama katala feleram Mam Yande Kodou Sène yong ne som me koy anda me Zik FM. Me koy anda me itam a ken jek a wara jeg itam no kelfa ke andoona yee den ndox neke jofna no talen talile yam itam koy accident ke we mbuga may lool to itam i saɗangano lay nu mbasana in o ñak fa yara foga ten no chauffeur yoqke yama mbaya mbalim mbay ndeer semaine fe inortina a gar fo ndiik xa ñis xa mayu ween yoqa took a talile wali damiyano a foga ten ke xewna xaye me refna rond point EMG fe refna mene na côté Yaraax a bis tata le na ƴufa ba xalango xalang o kiina lenga ñak taxa ñisum wiin mayu ngaañ wota to itam we maaduna fop a lay ye chauffeur ne te ƴuf toog na ten xupu a foga ten itam xatoor côté Cangit fe te ref kiran ne a camion nga wondooxa me refna Malika Plage ka limtande na semaine fe inortina itam accident fe jegna bo xa ñis xarɓaxay fo ka doon na ndetota fok itam chauffeur ke ndefna took a tali le a yarat ne la yara paax ala andoona itame xana mbaago tax da moytoox kene yam fi leeg itam roog lase in xa auto xoox in i njege pexey faaw i ndoka itam no ke refna transport en commun to itam même roog a ci'angaang o auto xooxof sax xoole yam waaga ƴufa o ndang de ƴufa ndal tooko fa lorong fogum itam oxe refna El Malick Ndiaye dox nena no ke jofna no transport a jega atlas a maak wala calel maak kana cungan i mbagangano lay ke refna surcharge fe a ɗoma lool no ke refna a bus tata ke to bo ndiik o maado xe xote ten ke refna itam mesure ke ta warna xot bono Dakar Dem Dikk ke andoona yee société nationale o sénégalais ke mbuku itam ne de sufta ta wiin we ka may ba xup lool ba taxa ndogal a jeganga lek-lek ka jafeña pour wiin we muc pour Sénégal a jofa paam il faut i njaɓo leyir ndigil parce que itam we andoona yee ga ndef no secteur privé ke a ndawo million pagkeer a njikatata a mbañtanga dene ba mbi'o surcharge faaw itam da etin no ke refna société nationale ke andoona yee sénégalais ke fop o mbogun parce que auto dake no o gendum to i ɗeetangan xane sax i mba lay danger ne no ke refna a bus Dem Dikk ke ta xuptu yaag itam foka kena jeg surcharge na wañel chauffeur ke itam yoq we a yaratnel weero xes ñaaƴa bo rooga yaar to ga'iro chauffeur a comporter or ta na andoona yee bugkiro ka jolna soɓkin no volant ne ñoxor fo ten ane itam foka jeg a kena jeg kamane yam wiin we mbaage ngena tali le suuga den no ka wiin a anderna so wiin we nanga lay ka da laye roog roog fi'e dara in na mbi'a ke i mbi'a so mbugo ngeenu tumala na roog a soɓ anga ye chauffeur nuun a ƴufnita na ta wareerna a damange a fi'el ke ta wareena fi gimame jaaku xana numtu ten a ciiñ nda bugo saq volant auto yip ka fadna wiin xarɓeen nangam ƴufnita na felonga oxu layna o wisin o ɓay wala o tontuwin o ton taxu ñaku tegin so suug ɓasil no wiin mujtike ka jolna ndogal roogo garu kene itam file ke xe Sénégal i ñofe ñofa paam to anda me classe ke mi xan i ndet bo i moytuwange ka i ngeskata ñaaƴa ndeta me i njala parce que i ngoolukate ndoko auto fok i mbaaso caaxaan i mbuganga saate fe Sénégal a jofa paam to mbaaso ngen mbi'a ke felna in so ku garna ine roog roog ka jeg ke andoona yee tum yonge tan o kiin o xaayo mbay kalom waxtu fa ƴufa fogaame fo kelfa ke ngenoox no saax ole na paax aja simna koy Mame Semou Diouf oxe nan gilwa in fa Ndeye Diouf Mame Semou Diouf arome Point E Ablaye Sow wene waag rek ten fi'u talata tening passé Ablaye Sow ta ref meke itam Ndeye Média Ablaye Sow ok waaw Mame Semou Diouf aca i simna paax gen Niakhar o nan gilwa in simna Ndeye Diouf a tuka ten o nan gilwa in Aliou fop no comportement na in a etit ka so i ndeta mbiño lakas um coxong fede faak rek leyong de fede faak yem fuut ka fede faak koɓale weekend ne passer na. Auto le i ndokna kaa wiin we ngasra bo i mbad anda ke waral na anda a bang traverser ke kaa watin el anda keete teg na teen a banga ciiga keene. Comme a bang grand place ake. I wiin we moof ten te jeg client fa suur na leyne client fa leŋ a leyne keke ka fañ tel nuun we ndefna passager nu mbar'u mbaago mbañ. Te ref ndigil, te ref ndigil. Dejas nuun fa qoox nuun kam bañ tel bo traverser keke weeke ando naye ten refu a banga ke te at ina teen kam bañ el ke warna accident fa ɗomu fee jeg ina meen ten tax u de mbat no kaaga kene ke ndaa mete refna xaye a jega teen a bisa kaa ando naye keke mbiya den xa pudong a tegaa Xa bidong waaw. Leŋ we tegoyo keke a pula keene ande na moof tel tena tegaa a teg rangan teg bata may a anda ye client ke maya de tega leŋ a tega leŋ a tega leŋ, leŋ we tega traverser a tega bang maaga ma leya to pourtant a fañte nda ga'a oxey fiyel bo ndiik wo fo xoxof fee rok na kam fee o leya nge a maya o kaas. Fo auto le ma xat u? Auto le mene inoru Dakar a inooru. A reta saate fu. A reta koɓale Kaolack. Ndeer yete inoor tina meeke bo Kaolack check point podnum te joonu a soɓ gendarme fo policier ngenuma. Coow le bo nene te suur. Waaga njega ta a las. A jega ta non comportement fee no fopo anda Aliou ga'a itam nene ga'a o maad calel ɗomu njegu nda a jega avant o maad in fa qoox in in mbaru mbaago saq comportement fa i saq na. Mais i mbagirano saq o maado fi keete warna fi no in Mbaye. I anda xaye ke yaquna ten refu yee a jega ka ando naye o fiya ngaan o kiinoxe a jega emission na nan giloxuma xaye no meeke yo sax sen TV yoo te ref emission na jega kiran ne a jeg ka o fiya ngaan intervention ke dena ndeef ka took. Kaaga war fag saate to kaaga waru fag meen. Kaaga waru fag meen kaaga ten refu waru fag meen parce que xaye a ndata gara nga fat a ndat fop a refa nu meen parce que probleme ten refu xaye o auto xe a jega teen xa auto xa ando naye a maaka yo a jega teen xa auto xa ando naye itam wo fa xoxof a mbara mbaago changer el mais wo fee na ƴuf na itam a jega comportement waroona saq dejas wo fee ando naye ko saqu passager yeeb Aliou ka ando naye ka xupna de 200 personnes o waro waago jeg na comportement fa ando naye ref responsable an responsable fa saqoona o auto ley nga ye waag kiro gara ka geef u pano. Nan nene ɓisidu musiba ne jeg ina maana. Anda maaga a re anga chauffeur faak a re anga chauffeur fa ando naye fiye kene jeg kooga mais chauffeur tek o ande o xeeke chauffeur o ka ƴufna ba gen to a peage feeyo a geen a xendana pneu le a mbaato depart atin o ande itam tiye it anda Aliou ke moƴna tiye saate fe ndiiki ten refu yee Aliou ku fi'a fato jangin o calcul angaan no chauffeur ke xaye chauffeur fe lang na kaa fag na maya te ndiiki koy nda a jega chauffeur fe ando naye ka lang na 7 at 7 ans 8 ans a fiya kama koɓ a fada nga patron fe a ret maana ten fo xoxum te ret auto fiya nga te gar a kiricin a xenanin na ret a ref teen a ref teen a ref teen ka fadna 7 at 7 at 7 ans 8 ans bo 9 ans te fi'in apprenti a ƴufnik kaaga auto xana maitriser auto to anda keete jala parce que a xija teen nda koy o gara nga xoox mi fo xoxes xaye um ref maana former el a jeg koy ma ando naye waaga ref maaga sax formation fe faax mais ka jeg o kiino kiin ke ando naye wo fo xoxof xaye Aliou mete refna ndiiki bo jikoona jik o auto xaye bo rooga feed o ƴufnana xoxof. Te ref ndigil. Chauffeur maya te ndiiki to a jega waa and na xaye chauffeur ka auto xa ando naye particulier xa ando naye yaal dena na sutwa koɓale xaye chauffeur a mbaanda ka leya ba ƴufna koy kam pin fe mene ando naye fiye nda a nara nga sutu xana mbaand o kiin de mbisana den de ngar parce que koy auto refe caaxaan auto xano andin maitriser in to auto itam ona sutwa wara waago ndeet fop organe ke tout an ke ando naye ten fop ke warna waago sutu to keene ana jega teen solo ten refu ye comportement fe avant tout fat wiin we itam a ndeet comportement fe a ndeeta qoox den a ande yitam parce que saate fe koy Aliou ke wiin we mbarna mbaago ndax teen a maya kiino kiin o sut wanga saqo auto o ref responsable xoxof we ando naye itam den ndofu mede mbarna ndof o kiino kiin me waroona ref o jal ke waroona jal tolo kene gara nga tolore ka jeg ma ando naye tolore jege ma refi ke ndatale fina o fiya ngaan o feeta nga oxu refna teen xana ande xey a dal a xooy ke o feet de nda koy o gara nga xaye négociation jeg mbala o ande wo andira de oxa refna maana o fad fi ke fiyoona te leye reti xano daaw permis ne wo o fad te coxong permis ne o feeta nga xano lakas a fi'in. Mbaye te ref ke leyoonga xatoor ga'a pour saate fe jofa paam kooroxe Diouf fok i leyir ndigil to ɗeetir kam a kid anda ko leyin xatoor Dakar bo Kaolack kam leynge xa policier fo xa gendarme xa podnum o auto laaga joonu dejas waaga moƴo jaak la kam den ke refna calel den mbi'iran a mbi'angaan o auto laaga waan kooge den no ka andoona yee o maad oxe ka fañti'un xa tax o maad oxe fañtin accident ɗomin a jeg'ina 6 kilos xa ñis xa podnum nqon'uta to pourtant kam a ñis xaaga nqon'ina a jega ta xa andoona yee te saq'u auto lakas ole o kiin o xaaga ka chaque jour waam o lay ka sensibliser oogu par rapport fo wiin we moytu no accident ke te xaaga xane roog moƴu ta dey nuun. Ka jolna kaaga mbay, service des mines a leeke mi moof kim no radio la ka woorera xama xa auto xa mayu ga passer a visite technique to yaal den déplacer u ke maada moof na. Waxey nana paax kem leyang. O auto of a ref par exemple o garer in Keur Massar lana te waro gar meke a ɗeetel a diagnostiquer el ku refna ta paan da andin, o auto la wo sutwe buntu mbindof Keur Massar o waago passer visite technique xaƴel ƴufa toka tali le wa service des mines njegata a las. D'accord a i ngato maaga ngariid no we saqna ke jofna no ke importation ke na ngata exterieur a rokiida meek, a panu ke ga ngaƴa panu ke da ndokiida. Mbay ke waageerma comprendre, o auto la fi'na visite technique bo da leye a waana a waa ƴuf, o auto le na ƴufa toka tali le ya bo refa camion ake ko fooga ye a ndok daɗ ala ngeñ a rok na no ndiigo ka ɗaara ret o saax, camion ale na ƴufa xa policier xa podnuma joona, xa gendarme xa podnuma joona. Pourquoi waaga mbi'e calel den? A biisa ka andoona yee ko ga'a da ƴufa a mbondor to o saax njof ke xa auto xa podnum o ga'an alkaati ke da njoona waaga xaƴa calel den mbi'irano. Ga'a kooroxe kam layonge pour keke fag tali le fok i leyir ndigil. I ngatanga maaga surcharge ne fada ngaƴno ko ɗeet ka tata ke des fois ko muja xasrel kamane puusi wo ko reta wo bo jeg kiro me geen woona yaxan ke chauffeur ne leyange puusi, yaxan ke ta leyange puusi pour o buntu le wegel problème o. Imaginer xane musiba jeganga na deme'oortika. Yem leya xator fo Dame Ndiaye fe ret ina maaga sur le terrain ka leyame auto le ko soɓangaan oxu leyonga saxe o leŋ o xon ta gimkino fop o mbar u nqon parce que ne auto le deme'oortina. Imaginer i pont ne Yarax ne ta fodna took kooroxe a bus a berengorit ma a gara lang na war deme'oorit, a gara gom barriere na war deme'oorit, na war deme'oorit. Kon il faut kilifa ke ngeen wo to a ande den no xa auto den o da ndoka ka jolna kaaga ga njega escorte den. Mbay ministre nu na sutwa meek xa motard o adwan kang nanano gomrikiro fo auto leŋ. Kon in we ndefna Sénégalais lambda ke adnina den ndoona den bo da njeg poste ke da njegna, il faut que da njeg considération ne moƴna neew no in fo respect ne moƴna neew no in. Te refu ye ino kam ino na ñoowa took o tali le o ñak fo yar oxu fi'una o waranga sanctionnel fato sanctionnel to jege xartes meke jala wala xartes a anda fo ministre ne. Kaaga waru fag Sénégal a soɓanga ye i mbuga saate fe jofa paam. Tant que kaaga fage koy xa ñis axe continuer ka mbaga took a tali le to su booba responsabilité no maado parce que ka jeg ke taxna ta ŋaaynel took maat ne. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM. Bay nu njega tera bay boy yame bay ba du fen min wali yame nan ba du fen min wali yame wajogo ya lola ñing yame Jibril gate mbalim ñing. 23h53 minutes na Zik FM 89.7. Ñingo mamba du fen min wali yame mamba du fen mbalim bay. Bo ndiiki ndako nan gilwin Mame Yandé Codou Sène ka waage ñako laytel neta saxta yaam itam ka jeg ka andoona yee ka ɗom lool oxe inoox na xaƴ ɓaslum a ñaaƴ ka a sañ anga na ret na jam a gat na jam o kiin a fod maana fi'a ke feluna ba sanko xaaga sankale lakas to muj ke o mbiñ itam fogole kene ka waro fag no saate fe. Wiin mayu we meena saq permis den a ñaaƴa to ndefe auto école ni da njangtino mbiño lakas kon itam fok o maad oxe geenoox no service ken andoona yee den ndeeru we mbarna mbaago ƴufin xa auto bo ƴut a soogo mbaago njasnoor fo chauffeur ke itam ndaa moƴta koy we andoona yee den ndefu patron ke parce que o garanga saq GIE également bugo fokat xa auto xa mayu chauffeur o bug na lay fexey bo o joma waco verser 100 000 wala 200 000 xaaga yit woxe sasan ka andoona yee xana ƴufa vitesse ka ta wareerna ƴuf ke refna kam saate fe ino fop i andan yaag itam fok i layan ne i mbaruna layit a fi'angaan kelfa ke mbaago ngot teen a keen cek bo kene waago fag meen. Waaga xaalis den soom intéresser u den. Fongana jabil ni. O roka tata kam ndiig sax o ga te yuura tookof. Juma koori. Wala o rokanga a tata sax leek-leek wo na qeca o buntule pour te wegu wo fe ŋaayna, wala o waranga ŋaay wo na qec ka buntule pour te wetu. Teen ga te mbalin. Waaga ɗat den yonge no a qeman xaalis den soom a mbida. Dufen mbin waali. Yaag itam foko maadoxe geenu no ken toy ande tali le refe caaxaan. Waali. Ɓasil ne mbaage ngen a suug wa kamane no ka andoona yee refe ndigil. Waali nde bongana njaw ñeng. Fok kelfa ke mbarna ngeenu teen a ngeenu teen. Bongana Oxu ta lamit na te fi'el, wiin we mbaago muc no jam donte waage ñak ndaa ba refata sabab lax. Iyo mo bayo mbaale mo. I nan-gilwa maam yeen rek o du numtuwiid sogo asoor asoor na ref ke bon fice. Zik FM. Zik FM. Makwele may du fada mo jandiglu. Yandare yo may du fada mo jandiglu. Kur mari yo may du fada mo jandiglu. Zik FM. Yandare yo jogo ji sengur ndiglu. Yandare yo woli man faya kandiglu. Mbad man o may du fada mo jandiglu. Man biram jo may du fada mo jandiglu. Man biram jo lam nyoxo san gi njuub juub ndiglu. Man biram jo teñ kura san gi njuub juub ndiglu. Kor maye yo may du fada mo jandiglu. Mam se mo jo may du fada mo jandiglu. Mam se mo jo teña yoqandu fi ndiglu. Mam se mo jo ka bay fatela reer juub ndiglu. Mam se mo jo fonde bonga naxar juub ndiglu. Mam se mo jo ka xara tela reer juub ndiglu. Xar yala juuf a laxa dooxa ñaame ndiglu. Xar yala juuf a laxa dooxa ñaame ndiglu. Xar yala juuf ka sin kaloola xar juub ndiglu. Aji selbe juuf o aji selbe loola ndiglu. Mbayo mbay borom jenguleen juub ndiglu. Aji selbe yooy xara tela reer juub ndiglu. Aji selbe juuf ka xara tela reer juub ndiglu. 23h58 minutes mbay kalom wartuka fadi mbarkata sor darta sor na ref kerna bo lek itam DJ Momo na garate pam. Yaay mandi mbay kalom. I waxtu rek i njalta anda te moom waxtu rek i njalta ndik DJ Mo garid aca i simna itam we andoona yee den a nan-giloogin mu kiin a waag na ref i simnang no gonof fo simangolof i ngaƴe o leŋ i limanga rek ka i njuum ka nda ando naye waxtu feeke rek i leya fo wo owey nan-gilwa in mu kiin a waag na ref i simnang simna o fog Sénégal fop i ngaƴe o leŋ Aliou itam vraiment ɓisnit ne um leyngo ten yaam tourner ke koy semaine neke ana maya nda vraiment mu retuma itam ka lay simna Aliou Badara Dieng émission ne ka i mbudan te refe émission kam ɓasil télévision fe vraiment partout ka setanano yo tabna saate mayu parce que chaque week-end um sutu semaine kana Medina Sangako ret um semaine ne passer na rokam simal pour d'ailleurs tamit me refna a Mbassis Log fi'am maaga alxames raw gadu ka fi jafa ka fi poids lourd o ande mu retona ret rek faley fa leŋ wiin we leya ka i setana émission ne de ñanana itam o yaal mbine no initiative fe te fi'na président Bougane in way simnan a paax simna itam we andoona yee den njala meen fop des médias simna itam fogole fop simnang itam Aliou vraiment itam wiin we mayu a cooxam ɓisnit na fadanga o simna Aliou Badara Dieng fe andoona yee ten fogta émission ne parce que foogaam ee chaque semaine um sutu chaque semaine um rok no saate i simna fop i nqaƴee o leŋ rek o kiin oxe na laya oxe na nan-gilwan ten a bugu oxe na ɓaatan xel. Tena bugu ten refu itam vraiment itam madame Camara Ablaye Sarr o Ndair in ando naye vraiment itam koor Aby fa Aby ando naye vraiment emission ne ka ɓektan yiif a paax. Ousmane Ndour o Ndofin fop i simna fop, i limanga rek ka i njuum ka mbaa i ñako motin, mais i simna mu kiina waag na ref, i simnang no gonof fo simangolof. Ande rek waxtu i njalta moom a inooranga meeke xana garid. Mame Semou Diouf Niakhar itam aca i simnan. Mame Semou Diouf Niakhar ko leya ngan yifof it na president Abdoulaye Wade. Vraiment meeke refa point of i simnan a paax a paax, simna o fog Senegal fop i ngaƴe o leŋ. Ablaye Wade president ne ogo. I ancien president i. Te o ne'a? I. D'accord. I no protocole ke tena fogu. Ah d'accord. I Niakhar ka nan gilwa émission ne koy nange tarder an. I émission ne ka xaƴa te refeer na meen, ndaa yu te refna meen émission ne ka nan gilan bata fag ka ande vraiment émission nan fag na ref nan gilwa in rek. I mais Didier moom ona gar simnan a paax fa Vivi ten re'u meen kiran ne simna itam mene njala. Mam Kumba Jeeno dim to wasnu koy fop yam itam serveur yal ka boy njom fo ndak wiida meen tening fa jam fo paxel. A felanga roogo yaal bo tening fe na gara xeɗan roogo yaal a madnoor na in, rooga mucla in no saytaane moƴta pexey ka no feñwa a gaya in a gay ɓasil ne mbindo koɓo boy ndako nget meen na jam no tening to o leng a faño guutin jam fo xiiwal o fogole bo tening a kara felanga roogo yaal o yeng jam alhamdulillah. Zik FM.